မင်္ဂလာပါကျွန်တော်နောက်ဆုံးပွဲစဉ်လေးပေါ့နော်ကျွတင်ပေးထားပါမယ်လေးနာရီခွဲအတွက်ပေါ့နော်မင်းစီတို့နဲ့သဘောထားတိုက်ဆိုင်ရင်ယူပါโอเคကျွန်တော်ဒီဘက်မှာထုံစံတိုင်းပဲ၃ခွက်ပေါ့နော်တင်ပေးပါမယ် Nali Nacha Lin Nali Ponchi Go Go and Naka Sudo Along Ponchi Chop Nili Na Dima Chong Ponchi ရဲ့နက္ခတ်ဆိုပြီးတော့၃၅ပေါင်းချင်း၈ဒီမှာ၄နှစ်ပေါင်းချင်း၆၆ရဲ့နက္ခတ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့၉ဖြစ်ပြရမယ်နော်နှလုံးပေါင်းချင်း၉ဖြစ်ရမယ်ဟိုရှိနေတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့နှစ်ထိပ်ပေါ့နော်နှစ်ခွန်โอเคကျွန်တော် ပိတ်ရပြီမယ်ပိတ်ကိုအနီလေးနဲ့ပေါ့နော်ဒီမှာ၃၅၃၅ပေါင်းချင်း၈က မရှိအပိတ်လို့တိုင်ရစင်းနဲ့အခုတော့တပင်းကြောင်းဒီမှာ၄တော့ပေါင်းချင်းခွန်ဒီမှာခွန်အပိတ်လို့စင်းတယ်ပေါ့နော်ဒီတပင်းကြောင်းဒီမှာ၄နှစ်ပေါင်းချင်း၆အပိတ်နော်နှစ်၆ ကိုရပါပြီတချို့မိတ်ဆွေတွေကတို့ကဒီရှေ့ပိုင်းနေမကြည့်ဘူးเนาะနောက်ပိုင်းနေပဲတို့ကလိုက်ကြည့်ကြတယ်အဲ့လိုလုပ်ပါနဲ့ဘယ်လိုပြောမလဲရှေ့ပိုင်းနေအကုန်မကြည့်ရင်တော့မှခဏန်းလေးပါအောင်လို့ကြည့်လိုက်ပါเนาะဒါကျွန်တော်ပြောပြရအောင်เนาะဒါပြီးတော့ကျွန်တော်လဲတွေ့ပေးရတယ်မိတ်ဆွေတို့လဲတို့ပြောမလဲကြည့်ပြီးတော့အကျိုးမရှိမှာဆိုလို့เนาะโอเคပါဒါကြည့်ရမကြည့်ရတော့မိတ်ဆွေတို့အပိုင်း
Từng nhạc Nập biên chá Mà nét Ok Từng nhạc Từng nhạc dễ Nắc khả sử dụng mà tôn lông bóng chí Khôn Từng nhạc tô lì Bóng chí Khôn á Từng nhạc Chủ tư vết Từng nhạc dễ Nắc khả sử dụng mà Từng nhạc lì tô Bóng chí ผมเองเนาะแบบนี้นี่นักขาสุดนู่นลิฟต์ไปเลยเนาะตรงลงบางจีลิฟต์มานี่ลิฟต์บางจีชาวสีนี่ลิฟต์ไปปวดด้วยจุดนั้นลูกสิทธิ์ไทยบ่เนาะเทียบไปยังไงคือที่มาไปจุดนั้นเราจะไปยาวอยู่เนาะ Cô gã Chá Tô Khôn Chá tô ngá cô Khôn nè bao nọ Chá Cô yé Nạc khá Chá lô Xe nè nọ A rơi đi mà khôn Khôn yé Nạc khá đồng nhạc Nếp Lê Lê Nên lê lê Bao nhiêu Tổng nhạc
Ok. 5. Li. Li ye. Naka so. Nipsip ye. No. Don't know about ye. Nipsipu. Ma. Li. Nip. Chow. Nipsipu. Do it. Chow. Tip ye. Me. Ma. Not at a quick. Tayai. No. Nó đi mà chạp đi mẹ. Nắp chạy được quay cả. Chứ nó bù về chạy lại đâu mẹ. Bukan ni, walau mahu pun, bukan malay tu, no, putuf kupi ame, kena ni temi si bau. Cha, ni cha ka, ma, li. Đông cù bóng chí chào nhá em được đi má tô tô ngà lê tụ tụ bé nê lê con bóng chí tô mẹ nó rồi mà lê lê gà Di mana? Lilo. Siapa yang mana? Di mana? Ni le. Cakap siapa ni? Le siapa tu? Siapa siapa yang mana? Nah, mana siapa? Okay, nak cak. Sorry, di mana abu mahal pun, abu aku pun mahal jenis sapi ame, api api lain ni mana, cuma mah, asin sapi ame di mana, licap, no, eh licap bangun je, tengnya di mana, dongkong bangun, tengnya, no. Dia awak ngato, pangjin sika di mana lili, pangjin si, tu awak lili, pangjin sika inalung pangjin si siapa dia, ya, ni sini dia tu, cakap no, di mana si cak, si cak ni cak. Nalo, paling kezah je nasi. Cao si ya, kan? Pusai le, pita wale. Okey, pan jenis ni alam, asin je malu, nyolen apa? Nada dua malah, nak kuat kan? Kalau mesir tu asin dia loko dah apa? Ubat malah, thongan aja, kan? Sebelah timbi apa? Okey, jenis ni alam, kangkang jawa si, bye bye.